Il me faut des infos, il se passe quoi? Ah putain, c'est chaud ça. Ah putain! Putain. Remise. Hubert et Pierre, vous en êtes où? T'as où cet enculé? Eh Pierre, il y a un sniper à gauche, je sais pas où il est mais il peut t'avoir là. Il tire depuis avant. Je sais pas où il est. Wouh, wouh, wouh. Putain. Hubert, Lucas, vos positions. Vas-y, tu sais quoi? Qui ne tente rien à rien. Les gars, il y a quelqu'un sur le canal là? Il se passe quoi là? Je suis tout seul sur le terrain. La droite, on s'en fout, on veut le point. Fais gaffe en sortant, il y a un snipe à gauche. Ok, bien reçu. Avance, avance, avance.
Prends le truc blanc là en face. Vas-y. Lucas, repère d'où ça tire. Repère d'où ça tire et dis-moi. Non, sors pas, sors pas. Dis-moi juste d'où ça vient. Putain, merci. Depuis avant, il me fait chier. Vas-y. Pierre, cover sur la droite. Okay. Lucas. Ouais. -1 là à gauche. Ouais. Regarde s'il y a quelqu'un. On avance. Middle. Lucas, middle, il y a un gars. Au fort. Ouais. Dans le fort, il y a un gars. Pierre, dis-moi ce que tu vois. Putain, middle, il y a un mec. Juste là, au fort, au middle, il y en a un qui est sur toi, fais gaffe. Hein. -2. Go, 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 go. Lucas, go. Chrono à gauche, branche de gauche. Avance, prends le fort, ouais. Prends le fort, prends le fort, prends le fort. Putain mec. Vas-y, prends ma position, vite. Elle est où la montre? Wesh. Eh putain les gars, sérieux. Oh, elle est où la montre? Wesh mais... Ah mais putain, elle est où la montre? Elle est où la montre là? C'est une blague ou quoi? C'est toi qui les as mises. Bah je l'ai mise là, elle est plus là. Là il y en a une et là il y en a une. Ah putain, faut la remettre au même endroit les gars. C'est un autre celle-là. Mais non, ça c'est un autre. Mais non, vous êtes le brassard, connard. Ah ouais putain. Bah attends, du coup elle est arrêtée là? Ouais. Bon Alex? Ouais, ça tourne. Putain. Putain, je suis bloqué. Putain. Ouais, non, ça y est. Putain, il s'est passé quoi là? Merde. Ah, on avait grave l'avantage, on a trop perdu l'avantage maintenant là. Ils ont le point. T'as trouvé la montre? Ouais, mais en fait, c'est pas la nôtre qui fait. Nous, on a les brassards, nous. Ok. Du coup, faut qu'on. T'avais la bonne montre. Ah, mec, par contre, je crois que j'avais changé de batterie, check. Qu'est-ce qu'il y a? Mais t'es en full. En full. Ouais, mais je le fais, rien. Ah, t'as plus de batterie. Ah putain. Ouais. Ah, je vais prendre la FAMAS. Vas-y. Ah putain, le poum dans la gueule, là, dans le visage. Ah, mais ça fait pas mal, c'est de la 0,12. Ouais, non, mais c'est quand même bizarre. Ça surprend, ouais. Ça, je te le fais dire. Je te le fais pas dire. Ils ont le flag, hein. Donc fais gaffe. Ah putain, tu sérieux, ils ont mis une planche là? Putain, sérieux là? Wesh, ils ont rajouté un... Oh sérieux, vous avez mis un bouclier sur le truc là?
Ouais, ça c'est pas cool ça. Out! Hey! C'est pas très fair play ça! Hein. Sérieux? Putain, on fait un terrain pour que ça soit équilibré, le mec il met une planche sur le truc quoi. J'ai fait tout le tour, tu vois, je suis passé par le fond. Je suis arrivé dans la route, tu vois. Putain, ça sent un petit. Chantilly et ils savaient tous où j'étais. Parce que si par hasard il y aurait eu un message radio, De quoi? j'ai sorti Yann alors que j'avais fait le tour, tu vois, personne ne m'avait vu. Et d'un coup ils se sont tous retournés. Ah, je sais pas. Après qu'Yann ait parlé, j'ai pas entendu ce qu'il a dit. Putain, là on a perdu 3 minutes là parce qu'il y a un clampin qui a mis une planche quoi. Il n'y a pas une règle comme quand les morts ne parlent pas. Si, normalement ouais. Alors comment ils ont tous su où j'étais? Ah, je sais pas. Ça faudra voir en fin de partie. Ah non, c'est spawn immédiat. Hein. Ouais. Ouais. C'est TF quoi. Hubert? Ouais. Va aider Victor sur la droite. Il y en a un qui le fait chier là. Mais passe par les bâtiments. Ouais, ok. Ouais, passe par les bâtiments. Et il est juste derrière dans les buissons. Out! Remise. Ouais, j'ai reçu, mais il y a Bisco sur ma gauche qui me fait plus chier qu'autre chose.
Ah putain! Putain, lance-patate dans la gueule encore. Ah, c'est mort. Ah, c'est pas bon. Ici, vu. Pierre et Hubert, vous êtes où? Bah, revenez sur la gauche. Revenez tous sur la gauche. L'objectif, c'est pas la droite, c'est la gauche. L'objectif, il est à gauche. Bien joué! Victor! Victor! Derrière toi! Ouais. Moi, je suis allongé à une fenêtre, hein, je couvre. Il y avait que celui qui est le drapeau ou pas? Il y a quelqu'un de drapeau là, je peux l'avoir. Bah non, il est pas avec nous. Mais bon. T'es out ou pas? Il est mort lui ou pas? Ah, pardon. Ah! Désolé! Fallait dire. Mais je peux m'allonger tranquille à une fenêtre et je peux. Non, mec, faut que tous les effectifs soient sur le terrain. Faut qu'on fasse pression et qu'on récupère du terrain. Il est out! Là, je parle au nom de toute l'équipe. Sortez des bâtiments, faut prendre le flag. Mais du coup, toi, t'es out ou pas? Non, là, je suis en jeu là. Bah alors, du coup, on avance. Ouais, Je mais suis là. prêt, là. Vas-y, hein. Go. On a -2 là. Out! Ah putain. Ah. Putain, ça m'énerve ça. Ah putain, je l'avais vu en plus. Je pensais qu'il avait décalé. Mais du coup, moi, je me range pas de temps là. Je ne vois pas du tout. Mais je comprends pas pourquoi à chaque fois je suis tout seul sur le terrain, ça me rend ouf ça. Putain. Hein? Ah bah ça. Non, c'est remise immédiate le CTF. CTF c'est remise immédiate. C'est remise immédiate, t'as pas besoin de compter. Ah, pardon, Ouais. désolé. C'est pour ça que tu parlais genre. Non, c'est déjà le temps que tu reviennes, ça fait déjà plus de 20 secondes. Allez, on a bien, bon. Putain, ça me gave là, parce qu'ils ont pris... On a trop perdu l'avantage à un moment donné. Parce que t'as pas trouvé la montre. Hein? Mais la montre c'était la jaune en fait qu'il faut. La leur est de l'autre côté. Mais la nôtre a été en place. Tu l'as pas eu? Attends, lève. J'arrive pas avec la table. Ah putain, sérieux. Il est juste derrière l'arbre. Ah, il a bougé maintenant. Damn. Vas-y. Faut descendre là. Je l'ai pas eu, fais gaffe, ça tire. Ah.
Pierre, il y en a un juste en face de toi, normalement, derrière l'arbre. Putain, ça saoule. Ça tire à gauche. Ouais, là, ils ont trop pris position, on peut pas avancer comme ça. Vas-y, on avance, hein. Pas le choix. Hein. Oh putain, qu'est-ce que c'est ça? T'as vu? C'est dans le fort. Ouais, il est dans le fort, comme d'hab. Hein. Putain! Balaye, hein. Victor, il est où? Je sais pas. Le spawn, je crois. Ah putain! Wow! Regarde à droite aussi, il y en a une qui est passée. Putain, mais on est coincés là comme des merdes. Ça me rend ouf. En plus, là, on y va. Là, je te couvre. À droite, ça tire aussi. Vas-y. Fais gaffe, ça tire, c'est vrai. On est toi. Oh, on est derrière le... Oh putain! Fais gaffe! Attends, vas-y, on recule. Ah putain, t'es sérieux? Eh, ils prennent le flag, hein. Mais pourquoi on est que deux, là? C'est un truc fou, ça. Ah! Out! Putain, ça fait 1 heure il est là. Ouais, c'est beau, vas-y, tu sais quoi, ça m'a saoulé. Putain, mais Cynthia, elle va donner du truc. Quoi? Ah, je joue pas là. Ah, ça m'a gavé là. Je suis tout seul. Ça me saoule. Mais puis avant je passe là, je donne que des infos, y'a personne qui joue. Ça me rend ouf. Je te jure, ça me rend ouf.